Emni bisi bwswk wngkha norok omo hai dorogosto rok rwmani nokni bagwi? Agi CPM sorkar tongphuru simi rwjak. Kwbangma rwma kwtal sorkar bo rwjak onek bangkha. Hwnkhe taklai bisi rogo phano sokpaiya? Sokpaiya. Maya. Hwnkhe tamo hwnwi sa norokno rwnani hwnwi da sa? Puila photo rwna rwna rok hwnwi sao, buko nokni bumung tongo tongo le hwnwi sao. Maya. Nokhoya. Nokni nok nokhoya ta. Hwnkhe nwng tabuk haphangno nwng tamo sorkarno tamo kok kwcharna muchung nokni bagwi? Ang khe nokbo mana muchungo, hwnkhe ba nokbo kwrwijak, ani bwsa bwsong le saichung. Ang bo tangmaliya. Ang hai se tongo. Bata bo maya, ani bwsai bo thwina balukha. Bata bo ya ano. Hwnkhe pata kagoj hini, pata kagoj bo manjak. Abo bo ang maya. Rang maya bole ma abo bosoro 6000 khai. Hani khe abo bo kwrwi. Mungsa phano ani sorkar kwrwi, abono kaka bo ang. Tamoni ba manthai sogwi sorkar kwrwi, ani bumung kwrwi khe da sorkar no. Abo buphuru khe bai phai hinwi ang buni buruna phuru khe kakon sogwi ani. Hwnkhe mungsa phano manthai sogwi khe kusu phano ani maya. Ang abo bwkha dukhu nangjak, bwkha kelejak. Election ni bwskang rogo le nini nok rogo omo hai jaga vote rwdi hinwi nini nogo hada hapailai MLA rok? MLA rok phaiya. O party rok sawi chwngbo je bui rogo jao ga hwnkhe tong jao tei tang hai se kwrwi bigra ma. Yang thangwi yang da mano, yang thangwi yang da mano hinwi khlai tong jao. Jaga jomi bo kwrwi. Emni nini ration card rok to tong? Ration card khe tongo. Ration card tongo, abo APL de BPL? Puila ni ya, tabuk ulo sil togwi 2 taka khe ri rwkha. 2 taka khe rwkha. Puila ni ondo je rwkha, ana bo bo rwya, ani kheto rok kwrwi susa, ana bo bo rwya. Jaga jumi rok le nini toro tong? Kwrwi, ani kwrwi. Jaga kwrwi. Hwnkhe nini logi ni toro tong? Kwrwi, thwima balukha. Thwima balukha. Hwnkhe nwng tabuk randi jaja. Randi no. Tamo khe chai tong jaja nini nukhungo nwng tabuk? Bati boglai chalaio. Bati boglai chalai tonglaio. Nini bwsa bwtwi rok koi jona tong? Bwsa kwtham tongo, tongmani masa hamjwk rok, masa bo kairok hwnmani ko ang bai, ang bai kaglai phaikha, bwsa masa gwnang. Bwsala masa gwnang. Hwnkhe ang sala masa tongo, hwnkhe khe chalai tongkha ta. Nwng tabuk wngkha haphangni thani nok huk rok manwi, mane, santi khe tongna muchungo, haino bwle na? Ang kisa nok huk rok mano, bui hai bada rok phano mano, ang bo tang maliya hwnkha ba. Emni nini umor rok le bwswk rok wngkha na? 50 rok, 55 rok wngkha na. Oh, hwnkhe manani upojukto o nwng tongo, nwng bata bo maya kho. Maya. Haino bwle na? Hwnkhe nwng nini bumung tamo? Sanjoy Lokhi. Sanjoy Lokhi. O kamini bumung? Borjobasi. Borjobasi. Hwnkhe block khe? Block Belbari. Belbari. Hwnkhe nongni ponchayat khe? Raksa Doksa Nogor hwnna. Raksa Doksa Nogor na? Aswk siya. Hwnkhe nwng tabuk haphangni bisingtwi mane nok manani muchungo haino bwle na? Nok mana muchung tango. Nok se haino watwi chochororo bebak watwi kwlai bai. Babai.